Azul fell-ak. Azul fell-awen. Si Dda Lḥusin, aql-aɣ newweḍ ar taggara unejmaɛ n wass-agi-ni, si Kasi Agraw n Leqbayel n Kanada. D acu d aḥulfu-inek? Aḥulfu-inu d lferḥ d ameqqran, tamezwarut imi d-usan akk wigi d-yusan. D lferḥ d ameqqran imi nessaweḍ awal deg Iqbayliyen d Teqbayliyin ar Iqbayliyen d Teqbayliyin nniḍen yellan di Lkanada, u d wid ad aɣ-d-iwalin anda nniḍen. Nekni ayen nebɣa, nebɣa ad nebnu tagmat. Nebɣa ad nebnu tagmat iǧehden, mačči d tagmat ara yettrun, d tagmat ara yebnun i nebɣa ad nebnu. Wayen akka d-izzin medden ass-agi, ugad-agi d-yusan akk, nnan-aɣ-d belli bɣan tagmat u bɣan ad bnun, bɣan ad bnun s yirgazen d tlawin, bɣan ad bnun s yilmeẓyen d tlemẓiyin, ad bnun agraw aqbayli dagi di Lkanada, d agraw aqbayli ay iǧehden, umi ara d-slen wiyaḍ, umi ara d-slen wiyaḍ, yerna ad as-aɣen awal. Mačči ad aɣ-d-slen kan yiwen yiwen. Ɣas aɛeggeḍ n yiwen, ulac anda ara yessaweḍ. Ma aɛeggeḍ n wegraw, yezmer ad yessiweḍ aṭas. Wayen akka d-yusan medden ass-agi, isteqsiyen-agi umi d-nesla ass-agi, beggnen-d belli Iqbayliyen d Teqbayliyin aṭas n wuguren ay sɛan. Ugur-nsen ameqqran d tadukli. Llan yuguren nniḍen i ttemyagaren yiwen yiwen, ugur-nsen d tutlayt, ugur-nsen d ayen i d-newwi di tbalizin-nneɣ si tmurt n lɛaddat, d wayen akk nniḍen. Amek ara t-nerr akken ad yuɣal di tmurt-agi n Lkanada, ula d netta ad yelḥu, meɛna ur ileḥḥu ara akken ad t-id-ttwalin, c'est du patrimoine. Ad yelḥu akken ad t-id-walin d lǧehd i tmurt n Lkanada, u d lǧehd i Yiqbayliyen. Hata wayen bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef wayagi. Asteqsi wis sin, tella Ḥasiba Remḍani, i tefka, tehder-d, tefka-d yiwet tikti, tenna-yak, ilaq ad nili neǧhed gar-aneɣ, ilaq ad neqbel isenfar-agi di tazwara, nekkni s Yiqbayliyen yettidiren dagi di Lkanada, s wid n Ottawa, s wid n Toronto, n Québec, ilaq ad neqbel, d nekkni ad qeblen akk Leqbayel. D acu i tenniḍ deg wayagi? Tamezwarut, imi d-tbedreḍ Ḥasiba, ad as-iniɣ suref-iyi, ur d-yefki ara lweqt ad s-d-rreɣ i usteqsi-nni-ines, meɛna nezmer ad d-nerr tura akkagi. Ḥasiba tesɛa lḥeqq mi d-tenna, ur tezmir ara ad tili tdukli ur nelli ara ɣef laman gar-aneɣ. Ma ur nettemyaman ara gar-aneɣ, ma nettcukku gar-aneɣ belli ur nezmir ara, ma yella ur numin ara belli tadukli i izemren ad ɣ-tessiweḍ, ur tesɛa anda ad naweḍ. Iqbayliyen neẓra, neẓra di tmura n l'Europe, neẓra dagi di Lkanada, yiwen yiwen zemren akk i yiman-nsen, ttawin-d akk aɣrum am nihen am medden. Acu kan, ma yella ad sduklen iman-nsen, ad d-awin i warraw-nsen, i wiyaḍ ar zdat, i Iqbayliyen merra, ayen iɛeddan nnig weɣrum, aɣrum nezmer-as akk, dinna urɛad i s-nessaweḍ, aql-aɣ nxeddem, ad nxeddem i wakken ad nessiweḍ ar isenfaren imeqqranen. Deg isenfaren, udren-d yiwen neɣ sin isenfaren deg ugraw n Si Kasi, Leqbayel mi ara ddaklen. Ma tzemreḍ akka ad tefkeḍ tlata, rebɛa, xemsa isenfaren, txemmem-asen, ad ilin, ad ijebden Leqbayel. Meḥsub-ik yiwen umdan neɣ yiwet tdukli ur tezmir ara ad texdem, ameɛna agraw ameqqran yezmer ad yaweḍ ad ten-yesbedd. Isenfaren llan aṭas. Tamezwarut mačči d nekkni ahen i d-isnulfun, neɣ ten-id Iqbayliyen. Iqbayliyen d Teqbayliyin i wukd nemmeslay, aṭas isenfaren i d aɣ-d-nnan. Llan wid meqqrit ala ttargun ad yili uxxam n Yeqbayliyen di Montréal neɣ di Lkanada, i temdinin nniḍen, i wakken ad nnejmaɛen, nihni meqqrit ad nnejmaɛen. Llan ilemẓiyen ala yettargun, ilaq ad yili uẓeṭṭa, un réseau des jeunes kabyles di Lkanada, i wakken ad mɛawanen gar-asen, ad d-afen lǧehd, tabɣest, i wakken ad d-awin lfayda i yilemẓiyen. Llant tilawin bɣant ad weqment, ad xedment aẓeṭṭa n tlawin di Lkanada, le réseau des femmes canadiennes. Le réseau des femmes canadiennes va les placer au-delà des individualités, va les placer au-delà des idéologies intégristes, va les placer au-delà des images que l'Orient veut nous imposer. Nous sommes des Kabyles, nous sommes fiers d'être Kabyles, nous sommes fiers de porter notre kabylité et nous partageons avec tous les autres peuples les valeurs qui vont nous unir. Nous croyons en les droits que la Charte canadienne des droits et libertés nous offre. Nous comptons en profiter.